A bheil na rudan as fheàrr nur beatha an-asgaidh? No a bheil airgead a' toirt air an t-saoghal a dhol timcheall? Anns an t-sreath seo, tha sinn a' tadhal air bailtean na h-Alba gus faighinn a-mach. Is mise Zach Ronan, agus 's e neach-ciùil agus presenter telebhisean a th' annam. Agus is mise Christy O'Hanlon, is 's e presenter podcast agus DJ a th' annamsa. Tha sinne air a bhith nar deagh charaidean bho bha sinn 4 bliadhna a dh'aois. Is mar sin, is cinnteach gu bheil làn fhios againn air mar a chuireas sinn an latha as fheàrr air dòigh dha chèile. Bidh budget mòr aig aon againn de 150 not. Agus dìreach 4 not aig an neach eile. Bheir sinn sgòr a-mach à 10 dha chèile son na taghaidhean againn, gus faighinn a-mach a bheil na rudan as fheàrr saor no daor. An-diugh, tha sinn ann an Inbhir Nis. Tha budget mòr agamsa, 150 not. Agus chan eil agamsa ach 4 not. Game on! Airson toiseach tòiseachaidh, tha mi a' toirt Zach air turas a lorg Nessie. 'S e latha socair, ciùin is rèidh a th' ann an-diugh. Tha mi air cluinntinn gu bheil an seòrsa aimsir seo, nuair a tha e rèidh is ciùin air an uisge, mar Nessie weather. Ah, Nessie weather. Nessie weather. 'S gus gu bheil e nas fhasa an tuilleadh a stèidheachadh. Sin e dìreach. Eyes peeled air a shon. Ceart. Ma gheibh sinn sealladh den uilebheist, feumaidh gum faigh mi 10 a-mach à 10 son a seo. Tha tòrr hype ann mun cuairt Nessie. Ach a bheil thusa a' smaoineachadh gum bu chòir? A bheil i fìor? Tha mise cho measail air rudan beul-aithris is an seòrsa sgeulachd is mystery air a chùlaibh. Agus feumaidh mi ràdh, fhad 's a tha sinn air an loch, tha faireachdainn ann gur dòcha gum b' urrainn rudeigin a bhith fodhainn an-dràsta. Aye, mar iasg. Tha sinn a' dol suas chun an sgiobair airson na Nessie hunting gadgets a th' aige fhaicinn. Chan eil sgeul air Nessie air an echo sounder. Bheir sùil tro na binoculars a-nis, a Zach. Oh, thanks. Ah, uilebheist Nessie. A bheil thu a' faicinn càil ma-thà, Christy? Tòrr uisge. Tòrr, tòrr uisge. Seo mar sin. Dè? Nothing. Uill, cha d' fhuair sinn lorg air Nessie bhochd, an d' fhuair? Cha d' fhuair, ach tha mi an dòchas gun robh spòrs agad fhathast. Ò, bha. An-còmhnaidh, tha spòrs an-còmhnaidh agam còmhla riut fhèin, Christy. Ah, math a chluinntinn, math a chluinntinn. 'S bochd gu bheil Nessie cho diùid an-diugh. Chosg seo 45 not airson an dithis againn. Tha Christy a' creidsinn ann an tòrr nonsense, ach b' e laugh a bh' ann. 8 a-mach à 10, Christy. Tha sinn an teas-meadhan baile mòr Inbhir Nis agus tha mi a' toirt Christy gu cafaidh Albannach is Mexicanach. Wow, Zach. Seall seo, Christy. A bheil thu fhèin measail air biadh Mexicanach? Ò, 's toil leam, 's toil leam rudan mar sin gu mòr. An toil? Aha, dè mu do dheidhinn-sa? Ò, gu mòr cuideachd. Dòcha gur ann as coireach gun do rinn sinn Spàinntis sa sgoil. Bu chòir gur e sin a th' ann. Bha mi a' coimhead air, seall sin, serrano ham, manchego and tomato croissant. Ò, deagh choltas air a sin. Ò. Deagh choltas air a sin. Tha mise airson beagan practice fhaighinn air an Spàinntis agam. So ma dh'fhaodte na huevos con chorizo. Dè mar a bha sin? Tha e fileanta. Slàinte. Wow. Ò, tha e really math. Cho math. Fìor dheagh chofaidh. Tha sin aon de na iced lattes as fheàrr air a bhith agam riamh. Tha mise ag aontachadh, tha mise a' smaoineachadh gur e seo aon de na cappuccinos as fheàrr a gheibh mise riamh. Really? Tha mise a' smaoineachadh gu bheil. Wow. Ò, seall sin, tha e quite sgoinneil. Tha, agus am fàileadh de coriander a tha tighinn far sin. Wow. Cho math sin. Ò, mo chreach. Tha mi a' smaointinn gu bheil seo am brunch as fheàrr a th' air a bhith agam a-riamh. Tha mi a' smaoineachadh gur e seo an croissant as fheàrr a gheibh mi a-riamh. Really? A thaobh pastry fhèin. Zach, tha sinn dìreach air Inbhir Nis a ruighinn, agus tha e foirfe. Ò, tha e dìreach air a leth, nach eil? Shaoileadh tu, Zach, le dè cho math 's a tha seo, nach biodh seo ann am budget car teann son an-diugh. Na gabh thusa dragh mun bhuidseat. Tha mi ceart air adhart ri fhaicinn na nì thu le an còrr den airgead agad. Ma tha airgead sam bith air fhàgail. Tha seo air a bhith dìreach foirfe an-seo seo. Chosg siud 30 not. Deagh chuid den bhuidseat às an t-sealladh, ach bhiodh e. Uill, tha fhios aig Zach gu bheil mise dèidheil air brunch agus bha siud mìorbhaileach. Deich a-mach à 10. Tha mi a' toirt Christy airson treat beag aig Eileanan Nis. Cruinneachadh de dh'eileanan beag air Abhainn Nis. 'S ann bho bhùth bèicearachd a thòisich ann an Inbhir Nis a thàinig iad seo. Fhuair mi dhà de na donuts ainmeil aca. Dream Rings. Ò, tha deagh choltas air sin, Zach. Rud sam bith leis an fhacal dream air a bheulaibh, bidh e math. Tha mi làn chinnt. Nach fìor sin ma-thà, Christy? Oho. Oho, ho, ho. Ò, seall siud. Ò. Tha iad air an tiotal ceart a chur orra. Seo tiotal gu dearbh. Fìor sin ma-thà. Slàinte. Ò. Tha mise air an cappuccino as fheàrr a gheibh mi riamh òl madainn an-diugh. Agus feumaidh mi aideachadh, tha mi a' smaoineachadh gur e seo an donut as fheàrr a gheibh mi riamh cuideachd. Tha mi dol leat. 'S dòcha gum feum sinn gluasad a dh'Inbhir Nis. 'S dòcha gum feum. Wow, abair thusa sin. Uill, chan e seo a' chiad turas a tha sinne air a bhith air eilean còmhla, an e? Chan e idir. Cò mhairich nas fhaide air eilean gu math iomallach, rudeigin mar desert island? Mise. Tha mi dol leat. Chan eil na sgilean sin agamsa idir. Is cò bheireadh tu leat, Zach, air an eilean iomallach seo? Duine sam bith ach thu fhèin. Tha sin mosach. Ach tha mi dol leat, cha bhithinn-sa nam feum sam bith. 'S e bargan a bha siud aig 3 notaichean. Ho, abair donut agus abair àite airson suidhe agus ithe. 8 a-mach à 10. Chan eil cus air fhàgail san sporan, ach chan fheum mi mòran airson Christy a thoirt a dh'iomradh. Very good. Hey. Oh, and we're off. Tha mise a' faireachdainn car cugallach, dè mu do dheidhinn-sa? Tha rudeigin doirbh air ruitheam seo a lorg. Greas ort, Zach. Tha thusa nam rathad. Èist thusa. Tha thusa gam bhualadh a-mach às an rathad. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil rudeigin fada ceàrr an seo. Zach, feuch an tionnd thu am bàta mun cuairt mar seo. 'S dòcha gur e sin far an deach mi ceàrr. Tha mi a' smaoineachadh gum bi seo gu math nas fhasa a-nis. Ò, seo sinn. Zach, bha mi an dùil gur e treat a bh' ann an seo. Uill, cha robh dùil agam gum biodh tu cho dona. Tha mi mar a bhith a' tionndadh mun cuairt, ach chan eil mi air fhaicinn mar a bhith a' gluasad. Tha thu dìreach measail air na donuts. Tha mi a' dèanamh donuts. Donuts gun sgur. Greas ort, Christy. Tha mi a' tighinn. A bheil ainm agadsa air do bhàta, Zach? Bàta Sheumais. Bàta Sheumais. Tha mi a' smaointinn gun cuirinn-sa donut air a' fhear agamsa. Chan eil mise ach air donuts a dhèanamh. Donut. Donut. Right, Zach. Dè mu dheidhinn race bheag ma-thà? Ò, deagh bheachd. A bheil thu deiseil? Trì, dhà, aon, tòisich. Wow! Oh no! Right, seo sinn. Càit a bheil thu, Zach? Fada air thoiseach ortsa. Oh! Bhuannaich mi! Woo! Ah, well. 'S e fìor dheagh activity a th' ann, ach bha mise dìreach sgriosail air. 'S e laugh a bh' ann ge-tà. Bha mi nam aonar son a' mhòr-chuid ge-tà. Cha robh cuideigin agam son laugh a ghabhail ris. Tha mi duilich mu dheidhinn sin, ach nuair a bha mi fhèin às an ruitheam siud, b' fheudar dhomh dìreach falbh. Bha thusa fada air falbh. Feumaidh mi ràdh, tha mise dìreach deiseil son an life jacket fhaighinn dhìom. Okay, ma-thà. Cha do chosg sin ach 6 notaichean. Uill, b' e deagh bheachd a bh' ann an sin, Zach, ach tha mi a' toirt comharran bhuat airson math gu leòr fhèin. 7 a-mach à 10. Tha mi a' toirt Zach gu afternoon tea ann an taigh-òsta four star faisg air Inbhir Nis. Oh, wow. Seall seo, Christy. Tha fios, tha uabhasach sean fhasantas an taigh seo, nach eil? Tha sean fhasantas, spaideil. Tha afternoon tea a' còrdadh riumsa. 'S e ritual diofraichte a th' ann agus rudan beaga, 's iad ceapairean beaga is cèic bheaga. Tha e cho cute. Mar tapas. Mar tapas, exactly. Tha mi mothachail gu bheil an tì againn a' fàs fuar a-niste. Dòirdidh mise e ma-thà. Bainne. Foirfe. Sin a' coimhead math dhutsa, a chanainn. Thanks, Zach. Slàinte. Slàinte. Pinky suas. Pinky suas. Oh, mo chreach. Tha sin foirfe, Zach. Ò, tha mi toilichte sin a chluinntinn. Oh, wow. Oh, wow. Well, abair spread an sin, Christy. Tog sin a-steach ma-thà. Leis gu bheil mi làn eòlas, Zach, gu bheil thusa cho measail air rudan fancy, bha mi den bheachd gum biodh seo a' còrdadh riut. Well, is e, tha mi measail air rudan fancy bho àm gu àm. Ach rudeigin mu dheidhinn taighean-òsta seann-fhasanta agus fancy, ann an dòigh tha mi a' smaoineachadh gur e, chaidh iad a' cur an t-eagal orm ann an dòigh. Tha rud beag spooky 's dòcha. Aha, mar gu bheil sinn 's dòcha ann an horror movie no rudeigin mar sin. Is e, tha mi a' ciallachadh. Oh! Tha afternoon tea a' còrdadh riumsa glan, ach chan eil fhios ma tha Zach a cheart cho measail air. Chosg sin 50 not. Tha Christy ag ràdh gu bheil mi fancy, ach tha mi a' smaoineachadh gum bithinn nas cofhurtaile ann an taigh-bìdh àbhaisteach. 6 a-mach à 10. Air ais anns a' bhaile, tha mi a' toirt Zach gu àite a bhios a' reic donuts tron latha, ach espresso martinis air an oidhche. Dè na b' fheàrr? Hi, how are you? Hi, good, thanks. Could we please have one of your... Tha na cocktails air an t-slighe, Zach. Tha mi toilichte sin a chluinntinn. Is e, 's e fìor fheàrr concept a th' ann an taigh seo, nach e? Tha mi ag aontachadh. Can gun robh thusa os cionn bàr. Dè dhèanadh tusa? Deagh cheist. Is e, mar brosnachadh bhon bhracaist a bh' againn an-diugh san àite Mheagsaganach. Ò, bha siud math. 'S dòcha gun dèanainn rudeigin coltach ri sin, is e biadh Meagsaganach tron latha, ach air an oidhche, tequila bar. Agus 's e Arribar an t-ainm a bhiodh air. Arribar! Tha mi a' tuigsinn. Tha sin math, Christy. Tha sin math. Dè mu do dheidhinn-sa, a bheil beachd agadsa? Well, is e, 's ann à Singapore a tha mo mhàthair, agus 's toil leamsa Singapore gu mòr. Biadh à Singapore, ach cuideachd cocktails à Singapore a' cleachdadh na h-aon bhlasan. Ah, 's toil leam sin. Agus dè an t-ainm a bhiodh air a' bhàr agadsa? Is e Singapore Sling an cocktail a th' aca. Seadh. So, mar mheasgachadh de Alba agus Singapore, Singapore Fling. Oh, is fìor thoil leamsa sin. Tha, math, tha sin glic. Tha, up there for thinking. Down there for dannsa. Oh, 's e sin am fuaim as fheàrr san t-saoghal, Zach. Music to my ears. Oh, tha mi ceart air ais ri seo. Oh, tha. Okay, there you go. Thank you very much. You're welcome. Oh, thank you very much. A bheil pathadh ort a-nis, Zach? Pathadh garbh. Slàinte. Slàinte mhath. Oh, tha deagh fhàileadh a' tighinn às. Oh, wow. Tha siud really math. Tha siud dìreach foirfe. Is e, tha an fhear agamsa dìreach perfect cuideachd. A thaobh na bha mi ag iarraidh. Seo e. 'S dòcha gum bu chòir dhuinn gnìomhachas cocktail againn fhìn a thòiseachadh. Deagh bheachd. Oir is e, tha sinn air an aon ràmh uaireannan, ach aig an aon àm tha beachdan gu math diofraichte againn a thaobh blasan is rudan mar sin. Sin an dearbh rud. Aye. Dè an t-ainm a bhiodh air ge-tà? 'S dòcha Zisties, na dà ainmean againn còmhla ri chèile. Oh, Zisties. 'S toil leam sin. Chan obraicheadh e an taobh eile ge-tà, no bhiodh e cach. Cach? Cach. Dè an t-ainm a th' air? Tha e gu cach. Cha bhiodh sin math son gnìomhachas idir. Oh, cha bhiodh. Cha bhiodh. Well, Christy, tha sinn buzzed. Tha sinn làn caffeine, làn deoch làidir. Tha an oidhche fhathast òg, mar a chanas iad. Inbhir Nis, Inbhir Nis, Inbhir Nis. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin air a dhol à ceann a-nis. Tha, gun teagamh sam bith. 'S fheàrr dhuinn falbh fhad 's a tha am buzz fhathast againn. Oh, ceart ma-thà. Chosg siud 20 not. Tha sinn deiseil agus deònach a-nis airson oidhche mhòr ann am baile Inbhir Nis. Deagh vibes, cocktails air leth, 10 a-mach à 10. Mus tèid sinn air an rann dan, na comharran deireannach. Tha mi a' smaoineachadh gun do dh'ionnsaich sinne rudeigin gu math cudromach air an turas seo. 'S e gu bheil feum againn faighinn a-mach à Glaschu barrachd. Abair gun robh fìor dheagh latha againn. Tha thu cho ceart 's a ghabhas, Zach. Carson nach gabh sinn sùil air na sgòraichean ma-thà? Right, ma-thà. Ooh. Saor 25, daor 24. Cha robh ach puing eadarainn. Bhuannaich mi ge-tà. Ò, bha sinn cho faisg ge-tà. Cho faisg. Is e, rinn thu cho math, Zach, ged nach robh budget cho mòr agad sin son an latha. Tapadh leat, Christy. Faigh sinn a-mach à seo an-dràsta. A-mach à seo.